I am not afraid to keep on living. Sa dulong match, huli pa rin tayo. Good luck na sa tail page. Titigil ko na ng Sanji. I-steal na lang ako, boy. Tapusin mo kaya. Try. Walang lapo. Wala ka, layo ka, Kel. Titigil Moscow, kita. boy. Moscow. Tara, DP. Kaya. Moscow. Moscow, boy. Kaya pa. Boy, Moscow, boy. Patay na yan. Tara, yung double pa sa akin. Wala, di pa rin Then, double ha. Kaya. Eto, tumalon. Para sa may flying clouds, guys. Go. Para sa Huwag flying masyado clouds, we interpret. Ingat ka lang, Kel. Nag-retry na. Bata, tama. Yan, double pag namatay. Saan ka? Si Kel, huwag niya papatay. Nice, Kel. Love you, Kel. Para sa... Walang flicker to? Sige, tapusin natin. Ano na ito? Patayin pa ako nun. Nice. W. Nice. Hindi, harap yung... Ito, To joint. Tingnan, joint. Sige, saan ko pa yan? Hindi ko matatagan ha. Walang picker eh. Sige, Trapper. Tara. Wala, kita kayo pa yung skill mo tol eh. May theory ba iba to? Yung Yura? Theory lang meron ata. Baka nag-fury na yan. TikTok mo. Tama, masak pa. Granger wala, Kel, sure. Patay. Patay Granger. Patay Granger Patay eh. pala. Tipa. Uy mo! Showtime! Pasikat! Ayun pre, sabi niyo eh. Pasikat!